Montana. Ain't no, I never let go, it's got my burner. See, oh, that's my nigga, yeah, that's my fucking brother. Same grandma, we just got some two different mothers, yeah. And you know we gon' ride to the end. Only family, we don't do no friends. Shorty feeling my trip, she said I'm the man. Modo. Olha, Modo. Modo. Olha, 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 Modo. Eu não sei se você está aqui. Ah, reggae man! Hey, reggae! Reggae man! Itenje, aí tem que fungar mais rápido. Então, não é que quando. Quando não é que eu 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 não é que
Hauna jina? Eh, tajua leo. Basi sema tu la. Bobo nyosta. Mina mia. Quando foi tá. Ora. O jamaa wake na kia kushega na. Basi o jamaa tu shega sa. Tu bige mbele cha. Alafu ni aje ndugu. Ndugu aje mwana. Aseta hivi ana. Pia mia. Sikiza. Bobo nyosta simu imejileta. Hii. Yeye jamaa. Ah, wacha kale. Masha. Bro, fundi ya kushega wake na. Two hours later. Shorty feeling my trip, she said I'm the man.